Barangkali kita belum sadar, apakah kita ini termasuk orang yang hatinya itu dipenuhi dengan gambar-gambar dunia, atau hatinya itu orang yang hatinya itu diterangi oleh cahaya Islam, iman, dan ihsan. Nah, kita periksa hati kita, kita kontrol diri kita, apakah hati kita ini bercahaya dengan cahaya Islam, iman, dan ihsan, atau di hati kita ini hanya tampak gambar-gambar duniawi. Nah, para ulama, pendahulu-pendahulu kita yang saleh, mereka menjelaskan tentang tanda, alamat, alamat orang-orang yang hatinya itu dipenuhi dengan duniawi. Alamat hati yang tidak bisa ditembus oleh cahaya Islam dan iman. Nah, yang pertama, ya'taqidu annal asbab yu'atsiru ma'allah. Ini tanda orang yang hatinya gelap, yang kada kawa ditembus oleh sinar iman. Orang yang mengiktikadkan bahwa sebab itu memberi bekas beserta Allah. Dalam hatinya nih, dalam hatinya nih sebab itu menentukan. Bujur ai, Allah samuaan. Tapi mun kada bacari, kawalah makan. Nah, contohnya. Ini contoh orang yang mengiktikadkan sebab menentukan, memberi bekas beserta Allah. Bujur ai, Tuhan nang maampihakan garing, mun kada baubat, maulah ampih. Nah. Bujur ai, nang manganyangakan itu Tuhan, mun kada makan, maulah kanyang. Bila hati kita mengiktikadkan seperti itu, berarti kita ini mengiktikadkan sebab itu memberi bekas. Para muhibbin rahimakumullah. Allah Ta'ala memerintahkan kita untuk bersebab. Itu perintah. Allah memerintahkan kita untuk bersebab. Bausaha, baubat, makan. Itu dalam Quran ada semuaan perintahnya. Tetapi jangan sampai sebab itu disamakan dengan musabbib, dengan Allah. Cari ja sebab, Tuhan kada melarang. Cari ja makanan, cari ja ubat-ubatan, cari ja usaha. Tuhan bahkan menyuruh. Tapi ingat bahwa itu sebab adalah tidak menentukan apa-apa. Yang memberi bekas itu Allah. Nah, kalau kita ditakuni, bisakah kanyang tanpa makan? Bisa. Bisakah sembuh kada baubat? Bisa. Bisakah sugih kada bausaha? Bisa. Bila kita mengiktikadkan di hati, mun kada makan, maulah kanyang, kada mau. Nah, itu iktikad nang salah. Itu menunjukkan bahwa hatinya gelap, hatinya berkarat. Jadi nang sebab kita iktikadkan sebab, nang musabbib Allah, iktikadkan Allah. Kedua-duanya ini dicari, tapi ada tingkatan-tingkatannya. Nang sebab jangan disamakan dengan musabbib. Mun kaitu paraya ai bausaha, kadanya kaitu maksudnya. Mun kaitu paraya bamakanan, nah, Allah menyuruh makan, Allah nyuruh bausaha, tapi Allah melarang kita mengiktikadkan makanan itu nang manganyangi. Itu haja yang dilarang Tuhan. Tuhan menyuruh baubat, tapi Allah melarang kita mengiktikadkan ubat itu yang menyembuhkan. Ayo ja baubat. Nah, pertama, tanda orang yang hatinya berkarat adalah dia mengiktikadkan bahwa sebab itu memberi bekas beserta Allah. Yang kedua, tandanya orang yang hati berkarat. La yakhafu fima aw'adahu Allah Ta'ala bin nar awil azab awil la'nah. Dia tidak takut pada sesuatu yang diancam oleh Allah dengan neraka atau azab atau laknat. Dia kada takut. Jar Tuhan, ikam jangan berzina. Zina itu azabnya pedih. Masih haja mau melakukan. Nah, kada takutan. Ujar Tuhan, ikam jangan mendekati zina. Ujar Tuhan, ikam jangan melakukan riba. Karena bila ikam riba itu, ikam bemusuh lawan aku. Tatap inya riba. Kadada takutan. Nah, ini tandanya hati itu sudah masyghul bid dunyal ajilah. Jar Tuhan, jangan melakukan ini, ikam dilaknat kena. Tahu ai, dah rancak ai mendangar. Mendangar di ceramah, di TV, di radio, di mana-mana mendangar. Ini jangan nih, dilaknat. Tatap aja digawi. Nah, ini hatinya sudah kada kawa ditembus lagi oleh cahaya, oleh cahaya iman, Islam, dan ihsan. Yang ketiga, la yarju fima wa'adahu Allah Ta'ala minal jannah awir ridwan. Dia tidak mengharap, tidak tergiur dengan janji-janji Allah daripada surga dan keridhaan. Kada tergiur. Jar Tuhan, ikam laksanakan ini, balasannya surga, bidadari 1000 urang. Kadada beliur-liur. Nah, kadada handak, kadada berminat, kadada, kada menyambut. Nah, hati ini kada menyambut. Berarti hati kita tertutup. Al-Quran mengatakan, hadis Rasul mengatakan, baca ini, nah, baca ini, surah ini baca tiap malam. Tumat saja membacanya. Bila ikam baca surah itu, ikam kena mati ke surga, dirabutakan bidadari. Ada tabaca-baca. Nah, bila kaitu kita, berarti hati kita ini rusak. Hati kita rusak. Yang keempat, la yantafi'u bil ilm, kada kawa maambil manfaat lawan ilmu. Mangaji ai, turun ai tiap kali pengajian, parajinnya lagi. Tapi kalakuan tatap kada barubah-rubah. Nang riba masih riba, nang katuju bazina masih katuju bazina, nang katuju minum arak masih minum arak, nang katuju buka aurat masih buka aurat. Pada turun tarus ke pengajian parajinnya. La yantafi'u bi ilmih, kada kawa maambil manfaat dengan ilmu. Berarti hatinya itu kada kawa ditembus oleh ilmu. Kenapa? Terdinding oleh kecintaannya kepada selain Allah. Yang kelima, la yantafi'u bi mukhalatatis salihin. Kadada maambil manfaat dengan bakawan, bagabung lawan orang saleh. Kakawanan ini orang-orang alim, kawanan tuan guru, ka situ kamari. Tapi tatap kalakuan. Bila jauh pada tuan guru, iya sudah. Bapakaiannya, pamandirannya, kalakuannya, kaya kada orang bakawan tuan guru, kaya kada bakawan orang saleh, kada kaya bakawan lawan habaib. Nah, ini bahaya ini orang. Kenapa? Artinya cahaya yang ada pada orang saleh itu kada kawa menembus hatinya. Bakawan orang saleh aja macam itu, apalagi bakawan nang kada saleh. La yantafi bi mukhalatatis salihin, kadada maambil manfaat dengan bakawan orang saleh. Padahal sudah macam-macam perkataan para ulama, bakawan orang saleh itu menimbulkan rajin baibadah, menimbulkan takut kepada dosa. Itu sudah fitrahnya bakawan orang saleh. Ada ini kada. Yang keenam, tanda orang yang hatinya gelap gulita, la yabki bi dzikril ma'siyatil lati amilaha. Dia tidak menangis mengingat maksiat yang pernah dilakukannya. Nah, dahulu suah berbuat maksiat ini, suah berbuat maksiat itu, suah berbuat maksiat ini. Kaingatan, kada apa-apa. Nah, Kadada pina menyesali, apalagi menangis. Nah, padahal zikrul maksiat, mengingat maksiat itu merupakan sesuatu sebab yang paling segera membuat menangis bagi orang yang hatinya terang, hatinya lembut. Ingatakan dosa-dosa kita bahari itu. Adalah kita tetangis. Bila kada tetangis, berarti hati kita ada gangguan. Berarti hati kita ada masalah. Kalau kita bujur-bujur hati nang diterangi dengan cahaya iman, ingat dosa bahari, tatunduk kita menangis. Yang ketujuh, la yastahi bi mukhalafati sunnati wa kharqil muru'ah. Tidak merasa malu berbuat sesuatu yang bertentangan dengan sunnah dan merusak kehormatannya. Kada merasa malu. Nah. Sakampungan urang turunan menuntut ilmu ka langgar. Inya kada, ganal di rumah. Kalau pang supan kada. Nah. Urang ka langgaran, ganal di rumah. Kada pang asa supan, kadada jua. Nah. Urang batapihan, inya kujuk-kujuk basalawar handap. Kadada supan kadada, rakit di tangan. Nah. Kadada supan, ini parak magrib ari nah. Kadada ai supan. Berarti hati urang ini sudah kada kawa ditembus lagi dengan cahaya iman. Yang kedelapan, la yakhsaru bitarkit ta'ah, tidak merasa rugi meninggalkan taat. Nah, kada merasa rugi. Ada orang taat berbuat ibadah, inya kada gawi, kadada ai rasa rugi. Nah, kalau orang-orang beriman macam sahabat Nabi, para tabi'in, dahulu, generasi-generasi pendahulu kita, kalau orang tuh kada sampat misalnya sembahyang berjamaah karena ada masalah apakah kelalaiannya, kada sampat tuntung ke masjid, orang sudah bubar berjamaah, mati-matiannya menangis, menyasa rugi karena kada sampat berbuat taat ini. Nah, itu tanda orang hati yang terang. Kehilangan kesempatan berbuat taat itu kerugian yang besar. Bila kita kada merasa rugi, nah itu ada masalah. Hati kita ini ada kegelapannya. Yang kesembilan, la yajidu halawatat ta'at, dia kada merasakan manisnya taat. Nyata ai baibadah kadada asa nyamannya. Baibadah tu kadada nikmatnya. Orang nang gelap hati itu jelas sudah ibadahnya kada nyaman. Nang apa aja handak lakas tuntung. Membaca Yasin handak lakas tuntung. Membaca Quran apa handak lakas tuntung. Umpat pengajian handak lakas tuntung. Kada nyaman. La yajidu halawatat ta'ah, dia kada menemui manisnya taat. Padahal taat itu mestinya manis, mestinya nikmat bagi orang nang hatinya terang. Yang ke-10, la yahtammu bima asabal muslimin minal bala wal mihan, dia tidak prihatin terhadap bala musibah yang menimpa kaum muslimin. Orang kana musibah, inya biasa-biasa, cuek. Orang kana bala, padahal mestinya begitu kita mendengar ada orang Islam kana bala, minimal kita mendoakan bahwa dia dapat keringanan, dapat kemudahan, ketabahan dari Allah. Itu paling kada itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah, berapa macam di antara 10 tadi nang ada pada diri kita? Bila komplit berarti buta hati ngarannya. Bila kesepuluhnya itu ada. Nah, jadi petunjuk para ulama, petunjuk daripada para ulama sesuai dengan apa yang disampaikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cara mengobati hati yang seperti tadi, cara mengobati kelakuan akhlak seperti 10 tadi hanya ada dua macam ubatnya. Pertama, tobat kepada Allah, yang kedua, banyak zikir. Tobat itu membersihkan. Membersih itu tobat. Mahimpalas tu tobat. Nah, zikir itu mencilangi, mengkilatkan. Apa tadi ujar Nabi, "Likulli syai'in masqalah wa masqalatul qulub zikrullah." Tiap-tiap sesuatu itu ada pengkilatnya, ada barasuknya. Wa masqalatul qulub, pengkilat hati, zikrullah. Itu ubatnya. Jadi bila 10 perkara itu ada pada diri kita, kita handak selamat, kita handak baik, tobat kepada Allah, banyaki zikir. Nah, maka dengan demikian hati nang tadinya berkarat, hati tadinya yang gelap akan menjadi terang dan mengkilat.